Gelle December major 9 tarigot Dehradun Uttarakhando idu gudi jeye jat bejat ninei ekkan ghotona. Senot omohodo guri rukke oyon dibe porbolok. Amar jat bei Michael Chakma a Angel Chakma, ekjon Uttaranchal University Premnagar, aro ekjon Jigyasa University Selakoi. Belle madan dorgaro mujim bazarot janai pijedittun sat atto jon gabucche poini tarare nanakkan hoda hodoronne. Seni mana guribatte jeinei sei gabucche pogune Michael Chakma a Angel Chakma uguri jabi poron. Michael Chakmare stilo haruloi madabot maron. A Angel Chakmare ta ji pidi pudai homorbot suriloi gudan. Senot omohodo guri rukke oi Angel Chakma. Aro sei gabucche pogune dhomki don. Juni tara pulijore sei hoboran don, salen Michael Chakma a Angel Chakmare porane mare felebak guri hon. Angel Chakma omohodo guri rukke onai matbul nei guri ICU-t denedi attan a denedi thengan ejo song osol guri age Graphic Era Pirelle salot. Hobor loinei udo pa jeye Angel Chakmare ejette hille operation guri pebak. Gojen Buddhottun tobona guri dir Angel Chakma jate gome dale operation oi para a jadi madi gaoli gom oi para. Ek ekkan hoboror somare gonette obatte bege mili somar bodi follow guri thago Jumsodok Times loge. Patturu turu.